Bikash Debbarma zindabad. Bikash Debbarma zindabad. Bande Mataram. Bande Mataram. Bande Mataram. Bande Mataram. Tini o rally o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini o rally o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bande Mataram. Bande Mataram. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Tipra Mothano kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Tipra Mothano kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Bwskang ADC ni bachano BJP no kwplai khai de. Khai de, khai de. Bwskang ADC ni bachano BJP no kwplai khai de. Khai de, khai de. O takhuk rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chwng tini o jaga kuthum laimani hinkhe, chini 17 nong Pekgo jolani bisingo khopjak, tai obo West Jolbasai ni jaga o chini bike rally, bishesh khe chini obo tini bwskangni ADC 2026 ni chongmari no twi chwng tini chini BJP, hai khe ba chini je Bharatiya Janata Party o je khainai hamjaknai rok, bishesh khe chini oroni 17 nong Pekgo jolani je constituency khopjaknai rok, tai mondol khe o jaga Takarjala kisu ongso tongo, tai o jaga kisa Pas Khoyerpur, hai khe Kalidas je VC, Surjomoni Nogor ni o jaga o khlainai chwng gathering wnglaijak. O gathering o chwng tabuk o jaga ni theke Musraipara school ni prangon ni theke arombo khaiwi Dundraipara hoite chwng Gabordi o thanai, Gabordi o chwng bazar sobha khaimani yagulo chwng Jompui, Takarjala Lampra hati twi thangwi chwng Khumulwngo chini o bike rally painai. Tini o jaga je bike rally o phai sok paijak norok nuk mankha na chini maya gwnang kha gwnang tai chini Tiprasa hamkrai montri chini Sir Bikash tai o mondoli no chini president chini Narayan da tai vice president omo hai khlai chini takhuk Gobindo song hai khlai jai chwng kwbangma borok o jaga o dole dole jotono o je bwskang chongmari no naisigwi chwng bike rally khlainani thangwi tongo. Bwswk rok bike kano sir tini? Chwng oro je tabuk slip ni mutabek chwng sai mankha o jaga je 500 ni above hai chwng o jaga o chwng slip bitoron khaijakha. Tabuk chwng teibo chini Khumulwng ni haya khe ba chini je 17 Pekgo jola jormo je khopjaknai Takarjala mondoli je satta VC ni phai tongo, a jaga ni phaikha khe chini prai 700 hoite 750 bike kanai. Hambai. Joto media rokno tini chwng o jaga o Takarjala Gabordi mo Musraipara oro no hoite chwng start khainai. Chwng waisa no Gabordi twi khaiwi Takarjala twi Jompuijala twi khe Khumulwngo thangwi chini rally painai. Norokni media ni bisingtwi ang sao, norok saimano ADC nirbachon tei kisi din, koyek din bisingo arombo wngnai, declare khaijaknai. Moni bagwino chwngbo prostut. BJP rok booth star, mondol star, shakti kendro, district, state, chwng prostut election ni bagwi. Chwng lorai khainai bwskango, bwskango chwngno ADC nirbachono chwng kwplai wngnai. Karon norok jotono media rok nukha, proitek din hajar hajar borok Tipra Motha yakarwi, bibinno dol yakarwi chini BJP o samil wngo. Chini main lorai wngnai chwng Lal Motha rok bai, CPM bai lorai kwrwi, Lal Motha bai lorai wngnai. Karon borok 5 bosorni swkang dophani kok sawi, jatini kok sawi, kuch na kuch diyega, kuch na kuch milega, kuno phone ri maliya. Greater Tipraland saka, 10 tarik result hoga, 11 tarik me Greater Tipraland milega, kuno maliya. Interlocutor hwnka, last fight hwnka, kuno ri maliya. Borokno thokokka, tei borok thokokjakliya chini Tiprasa rok, sai mankha, ekmatro unnoti khai mankhai, ekmatro chini borokno agogri tlang mankhai ekmatro Modiji. Aboni bagwino tini hajar hajar borok tini chini logi phai tongo. Norok nuknai, bwskangni kisu dini bisingo norok magic nuknai, borokni borok, Mothani borok, ang sob somoi samani je chini logi phai tongo hwnwi norok nuknai mo, proman norok nuknai. Belai belai hambai. Bharat